Jalo famo folo fatu le pai ma walunga o Samoa le nei vaenga o le afi o le tauta iae le tautua ma le unanga whaawau o le Blue Wave TV. Ia mai le fatu ma le o ngā tutonu au kilani saute Manukau City. Ai lao ua maua. Ma lo le folau, ma lo le pale, ma lo le whaatoa toa. Ia ma lo foi le tauatai. Ma lo le saili ma lo. Whaaftai le whaalongolongo tinga, e le whaingofie le sailinga o manuia, e a e maunga, e ifo i vanu, e savali o ngā samiloloto, tā ngutu o le ala. Ai whaaftai le whaamaoni o le tua, e a umawhai ai o na, ta o toi pāanga whaatia o tautianga, ia le soifua lau le lei, ai mai se o lo uola mal, hiroe, se o uola vai, tauati ai. Ia e tautua o tau Samoa le atunu pele e so o se tafa o le kelope, so o se tafa o le lalolangi. O fea lava lea e te mai moa whaafafonga mai ai. O te whaatalo whantu. Ma lo le soifua manuia. Ma lo le langi e mama. O mai o e manu ainga. O mai o lua. Le lua urungali i masi rua whanau. Ia po o e fo i masi au whanau. O tau masi o tau ainga. O mai. O mai le nei aso. O e maua le fia. O e maua le whaanonoa, a o a fo i whatiata mai o le soifuanga ma le sāwalinga o lo tātou ui ai. Whamailia pese, whamai whamatalanga e talanoa so o ai e ka le sia fo i le taulangi o whaolaina. E le lei lava le atua. E taimi umalava, e le lei lava o ia. Ma e tu mau fo i whaavavau alo na alofa e te rengese alo na tosa a e tu mau lo na whaamaoni ia i le whaasonga o ao ma le atu folasa o Samoa o le atu nutofi whamai o talaanga o tonga e tala o taua ia e tala tofi tātou Samoa le anga o le atu nu o tofinga a inga o tupu, a inga o a inga o papa, a inga tawhaifa, a mese a inga nei le iti are malama. Ia i le whaasolo mai i le motu sā o le tui manua, ia se ia pa ia motu ao i salafai. Pa ia i o Samoa wa ato li o wha masina wa aia. I le nei vaenga o le fiafi lunga o le tātou proklame o le tauta iai. E awa mawaro whangongo le tauta iai nafi. E se ke o tautu te le mana na o hasi whaisinga uka mai koma. Tau te manana o ai matua whaaki ngā i ngā ka ika ia so uma. Si kau whaifinga o ka mai maanga wa breathe in, out, in, out. La. E whaima whaisinga ka mai, tu mai au se ke koke loko, o te foi mai si matu malangale na malanga to America. Tole. O kau sela foi lele io pi o kau le fit ya le foi la o to e paki ai na ia uta penanga masani na ia ko le ninga ya to titi foi to e o to e face coach langa ila personal trainer io ela kamo ela ko ki foi la ko e vili sa personal trainer por la coach ya e te pa time ko e fai foi ma sa valinga ma e lungo le maunga ma kulang fa penga ia e io le lo fai o le tua e le avese mo e ma uma tato uma fa talo falea o folo fatu ia o to uma i Samoa pa io le fainga malo a mata bailea o madu le malo ma besiofo sui il fondo sui tofia la ufionga il palmia ma fritua sui palmia ma capeneta io na ma avese a fiane ile fonga fitalai sui fonga fitalai ma pa io le parlamento o Samoa ia o atu tai muridu la ufionga il famsino sili famsino fonoma swafa prestene ia me se fo famsino umala ia fatalo fatu asiata malo le tutua malo nga lunue matanga ruenga ese umala vale malo fa malo fa il faiva io e ele tai me mautia featu ia o tau vevela mako wa feaku e kai me mau ke feaku e ma lili mako wa ai o a uma tu langa va ai o ma tu tala no atu ma sa ma tu la o muiti ia
o ula mala e walo tu tua il fainga malo le tua Matanga ruenga o soifua malo loina matanga ruenga wa onga me se fo ir pui ngo Samoa matanga ruenga o leo pe o le fatu ia o matanga ruenga le lato tua essential workers ia fo ilele ai mental health ia mai matanga ruenga o leo ia fui mu fo ima o uma fa malo atu le tua lo nga lu e pano fatu o to fo io lo ave ma kapiteni lungo va fela wa inga o polo se va i mono ma polima me se fo io America Samoa ma tatu tu Samoa sifo kapiteni sui kapiteni o saila au va ese o malava fa malo fa io fa va e le fa ngo fier mo mai vasari ai to te lo auto le va ia ngo fiarua i ma fe ave ia o se o kama mai sa vai o polo sa vai o polo sole e le ki ai lo mai vasa o ke mai vasa ai o te lo la faila o skaili o mai vasa e kau ka fio fier ka ma fu ile le se ia o le sa vai pe au le o polo ola e le isa wa ko fa for ku lo war mo po io ia o le tu langa le leila e wala ngai le se ia ska ka penga e le va be fu ngai fanga usa vai penga fanga wi fer la e le mai vasa au te mana tua so ia o le kai mila nga o feo i va fanga ka to te lo auto au mana tua no fa ta lo fa le avatu mo auto ie feo i va seila e o foi lai va ke kele o va la o loa o meli le seila ita ma fanau po feo le atunu o le lalo langi fe le wafu fe le city fe le fe le atunu o le o tuta ai o to safo lau fa malo atu asia tani vanga le o te mana tua po se meo se fulu lua o kausanga ai mako wo mo lo ka mama lo nga kausonga nga i fale la tai e swafa ya nanai ngeo ke o po fa fonga mai ia le fala kai masa kaua ia o sa taua ia sio anko ya ngeo kasi le ka ke roe mori mau mai ia fale la tai masa taua manisio ore matua fa maku ore o ngasam o te mana tuala matua tu no mauti o sa va ile si tai ai mo ke o wa va ia ma ko le va ale te minga o le sala fai o le foto sa moa o le kiki o le au vai o le mafai ngo isa vai ai ka ka ma ko isa vai ke le ropo se po le sauta mai tipo se mo ke disi mas ka le kiki nga ka ma to wol ma olo ma lo ta mama o ina ilona e ka wa se ka ma lo nga huso o fai langi fo lo nga se o ankole ke lo lai fa fonga mai ya lo fa na o ona nai fio ga fa lo nga ya ngeu mat ma olo i fa la kai mo ke akula ai fa e lo ma fa ngoka va ale alia ye le ka ko va afi fa e lo ma va ai mo ti o sa va e o fa ngoka o ke le lo la o le la o sa va o va fa ngoka ya ma to wo lo e fa ngota tuala ma to ma o nga sa va ya fu mai foi la auto o le wingo la utala o nga so i loka la ikiki maroka ma fau nga yai e le ba fainga ongi va afi sa va ya i loka ma fau pu mo te lo nei te mi ai ya ka ikanga ka mi sole e ko ikiki api impossible le ko i polu o sa va ya ai no te ai man ya yo experience o le o langa ave so no ya o se ka mama ko lo va o ngeu o la ko inga ia i mai ska ka ke rope ko di mama to ale ke ma e vai la utala ku lo fa fonga la tu o ka le kala nga ola pengu ia man ko ro ke la kiki ai lan mena na ta fa lo longo ai ingur sami fa ngo ai ka fiu ai le asi ka ba fo ie wala nga o le fa ngo ka mo sa va ia ko e fa pe o haru sa o va ia ku a fa lepa ia ai faile a fa fo ile le ia ai vili me ke va
ia kua yo mai vasa e se ko ia o ko mafu e ris kan ka foi le e se kama e show yo emotions foi le ngi me kama foi e ka ke ka pu ia ko e ka fasika o farong waki nga ko lo wa sa mo ma farong la o mai fa fo ka ko nga va tu ar fa fo nga mele tu tari che kango ingol vai le ai le ia kipi ma fa sia ko mai na mato wa e sala ilua ke man kuanga o sala ilua nga mako wa e sala ilua e po sa ku ya ku nga mala o sa I'm sure sala ilua na mato wa e na mako woro la ia le la fa ka nga ya o le mafu anga la tala e tati to e mana tua i fo ine nei mea manga ngai o le olanga ya o le tūlanga leo le mo le mai vasa ya o ui anga whanga usa vai e oi sa vai au riu dia e ui haro uolanga no uola e o le tele o polu o uola e ai o le ke le ala o kai mi akaru le vaa e kau kai aloa tu lolo taisu le manongi le sua ufu ile ka o ka ale va versu e ngose mesa vili vo ile le lunga e kake ka o le yema ya e uma e aka ke e se tangata la foi la na tate loa ina ile o se kamele o se saila ile o se kamele fai o se saila o la fia mo sami ele se ngalanga o ke fia la mo sami punga ila lole eyo e ris kai mi wa leva nga laka o va avo iela alaka I le wafu isa lolonga tole o ke punga ila lole ele leile au le leile ai e paua eyo a tulanga la va alo mai si me fa pena ia o kulanga le leinga ele lei foi le fatalo fatu la fai va uma la vo se tatu tu no ya ele ngata sambo ya o se tafa le la langi ato o to mai mo to uma afende feo yo le tala le lei alo le ngadu lui afta ya tu yo to faiva afta ya ila to foi pitola ele fai ngofie telefo taimi upuia o tau ona o ngā ruenga le tua e upuia ma tele tala ona o lo tau nau I le tua marona whina ia e mese fo le alanga ino le manu malo ia tu ua I le tua o le wha amsino sili ia o le lalulangi mara soifuanga le kako ke ngofo o le soifuanga e ku ifuar ki ngori ele o ku ia ma whaikala ia oi ia o le tūlanga le nā le nei soifuanga e isi kai mie e te whaalongo e whaapea mai tangata soli si ke musua amak fe kauinge e ia tangata e vai mai ia o ke kapua ia kua o ke le fia me siana isi a uovo ia ma ke le alakua e musua e komengi a kulanga e iloa mai e le laro langi whaafkai whaaftai tele ai o tō loto ma nganga ma ia ai e pea ngo faiaku se o so fuanga fo le ngai a e musu ele o ska ka kaupa e musu e ke mu le afi e le ma vai nga vea o e ma aulo mongi pe ale kongi o le afi angore aulo nga test le afi ya no go winga fa ma di lili ya le o let me say this to you pe ke musu ai fai pe o le ya ka kala fai o kala yes be ke la fia I fea e ke musu e ke expose o ilunga e ia kangaka ai faiau kala agora soi fuanga malalangi le tatu te iai o le lalolangi o upu matala lalolangi o upu makala iyo aenga paua le mea e le angai onga wa e kuwa ifua ma faalu wa ise kai mikele o lo malusi ai siri ai onga faalu inge mea le lei iyo ai fai la be ano vatu te vatu a fo ia umana nei ngā ruenga ai fai o te loa o le ko akele maleango angoa i o e o lango ina le tato por kalame ma fia I por kalame ai o te ilo foi e iei foi I lato e le fia ai le ko akele le au le fia e ko akele akua le au fia ia ai pe ko akele foi le au le fia a e loa e o e ia
o lo le vala awina o le me fo ile ke kule inga o le me fo o lau mau o le mau moni le wa le fa mauni. Why are you so worried? Ele ya se me alenga worry. No worry. Don't worry. Be happy. Usul besenga. Don't worry. Be happy. Ya laga. So vogar ge. Se o ke mosue. O ke mosue. Fa ya se kala se sia. O ke mosu ke wa e le ya ngala o e morngila lo lang. Maybe wa e fiola ile lang ya nga o ile lang. Habai lo marisi ko iki iska mai ki ya wa ka wilang ka ko ese marngila. Ioi, o le soifuanga nei, o le soifuanga o upu Majara. Le lei pe leanga, and let me say this, pe e ke fai mai o oe o se kangaka e le lei lo wolanga o mea le lei umanga e ui mai ai, you live such a perfect life. E iai ar kangaka la eru sungui. Yes, yes, if aku la ukala. Ale leila wa mio ai o fai kala fa mai o le fia angelu ia vi. E ingui. Fia angelu fa pingi. Nga ke e ale o ko ela langa mai fuasi o kama o si kama o si o kama o kinga o kinga. Ona o le yangi si kala. Pauroanga or kala le a fai fa mai ka ingo ka fefe. Si o le fia angelu ia or kamikinga o le sifio fia vai ia o nga fai o kala. Ai a e leanga foi. O ka fa mai o le manguru mea. O le mangu ale mea o kamikinga o le kamikiki muar nga le o se fai vai. A e le lei e la laulo fia angelu. La laulo fia fa maongi fia le lei valea. Vai. Ai a ele anga foi la ai vai le fainga o e pese kamai. A e la poa. A e la poa e fa mai ai kele. Le anga foi o songa. Le o te fa so aku me o so ifuanga. Le o ke kala ngo kia oelia. A we ke musu e fai ka ngaka u kala we ke musu e. Le anga e se sele la langila le ke o lai pe fa pe o la fila fila. Iyo. A e la po ngei o ki nganga la po la e seki mo o e malo so nga ai too big kuloa wo fai e kala ia ru foi lo ngaka ia fai langa diet fai langa gym wo makwa fasilimi pe le moro foi ngele e fa mai wo cancer. You know mai pe yes ka mo asia ka wo vai ko pi suka wo pa vai. Fakula soifuanga lea nga o upu makala. Ki nga eru fai o maso woso ka maso ala fo mai steroid. He's on drugs. Vai. Ele ai ma se mea e ke kau mo fai le soifuanga nge. Samoa le ke fai ko ka ko Samoa. Oi, ka ko Samoa. Apa fa mai stress, mai o ka lo fai polonga. Ka lo fai wa polonga si ka mo peri. Fa ko maka le blue wave mo ka polo. Ai ka ku ye. Ia akala ku suila ka kalangoa. Ku sa wa umaso ia pe ka ke boring fo ile maka kalangoa. Akala ku ka active. Manga ku ka sile me a mai ro kingo soifua marolo ingo le active lo karango. Active ku lo karangoa ma fai ku o lima ai fai mai. Oi. Pe ia o kau ice. Pe ia o kau draki la ka male. Vai. Ai ala ku fo ia kau silo lo karangoa o nga wa fa kama makua wa fa kama mafa wa uma fo ro ala mai o ke manga o ka ko ai ngai alo fo e umar karangoa ngalo fo mai. Pe ia o kau timinja. Oi, karo faz kamo angai. Pia kau timinsia yes ka. Lai o te fai atu. O le soifuanga lo ke fa makaraka ia e aka o ele kele ngai fai me ngai ke aka mai rungor kiwi. Ya. Ai aka ola mo sale wa o lo wanga kula nga o lo fa. Esa la ukal. Messi. Oi. Ko inga me nga. Ele si kai mi wa lo la ka ke kau ma fau wa ke bina ma ko Amerika o si kai mi o karangoa ku ya Belinda
au karango ki se uko figo pelinda e pe si yo ai se mea a o fa olo ke oi ya haura ya o le foka uri ala singa ala ma fau pila ma fau skinge po le ase meu a o ka ma fau i se meu se pili re ko ngia po le ase ai ku sai ro ma fau o fa ke fala pe yar ka ko fingele o ka usilo ya ole o nei me o mo ke fa so a ku ai au ke po langa okay I come across people fo ngale e o mai compliment mai por kalame ya mai ya o ma ko wa ya mo ke va ko ai ku ala ngai ngai se ka ke musu wa fa ya ku rosa ka ko me ya va foi le fainga ka ika fa pe male me nga popole pe ke lu le la feo inga mai Yesu ai le fa ya ku la ngole ole manga ya le e fainga kanga enjoy ingal sui fuanga ngi pe a fai ke musu e fai aku ngi kala ya oi yes e ke ngau loa e ke alo fanga solo mai me yo le wangi criticizing oi first you will never see your potential yes allow criticism yes pe moi pe le anga lo nga winga pe le anga intention don't worry e kasiar kanga ke sila fia le miske lio lilo ko ngo ka ko loko mafinga ngalo ore ku pa wanga aisea afu yor manga kunga leo le uso Josefa o mea ya ma fau wa uso Josefa inga wasa unge o kia il kamale le anga wa pure le jealousy wa favor kele e ya kopolo nga kali ile o Josefa ore mea la ua kupu wa build le jealousy ma fau la uria let's go sell him let's go throw him away but the good thing ele I loa Josefa o e Jacopo ele I loa ele la kokinga even Joseph did not know but God knew le nga le fa mai fio nga le tua ua o wi loa foi mana tunga ko ke manga kunga kuai sila fia ele akua wala ke popole kanga kale la sa ka fa le nga ya oe pe fa le nga lo wingo nga wa ko mengi rungo por kala me au ke popole God knew se nga me o mai ka ko ke li karango aku o le vanga sila fia ele akua o lo fo imana tunga ua manga kunga kuai o lo me ko ke manga kunga kuai lelele ma me ko ke manga kunga kuai lelele ma nga o uso Josefa e aver kamalea e whaaka wak ai o mai pepelo le laku kama wa sakia ma ai mangur kama ala o waku ma avesi so ilo lako ma faufaunga get rid of him ai ngaloi wa a makale plan ale tua mor kama le or kama le ko se fia o ko senga ele aso ko ke maki kivai ele aso ko ke fia ai ele aso ko ke ko mo mi ai ama ka ngale process ale tua la le menga kupu a vaku ar kamale I fa ka waku fa ka ka wa fa ka a slavery fa ka fa pango ka a vaku ya au ngar mo kor kupu falao ka wa mi o valea ai le fa ku falao ai o ngor fa maung yor kama ai nga kuwa inga ai ma ave loka le fare pui nga fa aui mai meia ai nga sila fia ile ku war ka unga fa makala le kama miki anga kama ia kokong ka ungu uresi ai apirikia lesi se ia o lo inga miki ma falao ua lesa o lo korko inga so elo ma se fa makala ai manga kuar ka ku inga le e ila ukamale nga maro ka fa kasile ai roka I kokongore loko afalao e nga ke fa makala re miki anga nga fa makala mo wa mare sa loko nga falao wale ko e mo va vale falao wale ko e mo ka ukala fa pale mia marka maro Josefa ai ka uro male ngele nga miki e falao ale winga wala ing ofa ya tuale nei me ai ka ke le yore malolo si o ke pala ai kala kanga kai fa ya
Fako a e pala ai a pe a i loe sao. Ia fa kua ile senga o le sa fa finge o le different lan nga. Fako a e pala ai a i kala pe a i loe sao kala nga. Ia a sao fa mawalalo mai fako ese. Ai loe le sao. Wai kia. A me ke wori ai fua. A me ke popole ai fua. O vai tunga. Se va kwala ka mai kala le. O vai kunga wa share solo mai lunga ko akelele. Le aka o si pese fa finge ngai e lang so ngai miki. Ya. Ago le wo manga kuai. O vai kunga wa share solo mai lunga pese fa finge e ka so ngai miki asi askama. Ai o vai ku ila ai por o volonga fia por la lava wa ia nga winga fa kenge mangu mai o ele fa pesu ia lo so ngai miki lo loko a e loko fa finga mai fia kenge ia o le meranga o le nga o miske dio ele mo fainga suia lo ai wa kala nga pe o fia nga o vai ku ka so ngai miki fa finga le kele ma sangi fa finga kele lo foi pesca ka fia sa por kala me poska ka wa kele vo fa finga la lafi mai ro ngure nga ia por kala so okele I don't okele ke a upe fia mai singa fa finger ka ko por kala mel tau ya epo I don't care but I just want to straight to the issue first and foremost ko fa fika ye inga o va ya kunga wakala so ka miki nga wa sa o le remember for ingo fa ko ko kan ko malu elengi me ya ka ko fa finger o mai ko ka ko malu shame on you kulo ile ko kile o kangi malu ele o kon kenye straight tar karangoa ia ai alu e kala u songa imiki ma nga ia selau pasenge le anga o ia or kama fefe ile kua ai au ke fefe kangaka fa fia le kua au ke fa fia inga kangaka o ru fa fia kangaka nga ia lenga e kala u matu anyways ko e foi mai la io la ukala ile aka o si fa finga ele pisu su e mai fa kafa marka ai ale po ma fola mai le pea o vai akula ole ua kele ai upu makala isi ele se skamanga sa fu fai mai ai a kongo le ma fa ngai kanga kai fa pe mai fa mai ua makanga ai le la ua makanga ai le ua makanga let me say this a fa longo ku kanga kai le ilango ngai ngar ki ngao le au la kala le fa o ko uma ye le kan ko pe ai ko ke le yo ifo e ki nga fa kasi pe or ma ko ki nga le au I think it's about time for you to sip it ela fa sawa o ele ke sawa ke criticizing ka nga ka ia wa comfort ki nga le au ale ai sa pe a sip yes kasi ki kai ela ngongar ki nga ma ko ki nga ai le o so ai malo vale ma su e viewers ma criticize fu leo ka mo sa pea fa ko a ela ngonga i leo le ngonga o le advice mo nga de o fayak o le advice lo nga lua se o le la eilea kulowa o le la eilea or kamakangi ya le akaria kulowa ulo war fa sila mai le o ko runga le kas fa fingele langa wakele ai upu makala ma ai mor ko sila fia o le la eid mele ulo wa a fu ma fu anga le lenga la yanga ka fa yaku inga kai mi e kele pule nga ia il fa nga o le nga o yanga ke ilua ilonga loko po langa skaili lai fai mai o skaili fa ale ma fau po le me o longa proud moments mo longa fia fa ali langa lai ele ia se nga ole akalea malea ka kai mie u mai nga ka o risko okeli ai ka ngore ku funga ku mai lunga nga ka lai ku ro u malai ku mai le ya nga ka kire ka fa yak lai ku mai so nga imiki fa ali mai ku ma me u malava o uma nga fa ka u ya le wingala nga le o ke fai ku ai se ku le mole me o karango fu ile me ile ia ka e fa ari sa o mai ku lo wa ku ai piko ku o songa imiki o umanga ka e ku ki o vai ku ile ka le o fai mengi winga fa ale ma fa fu nga tu lo wa
vai langa ye ti te o soaka kulo wa male sila mai le va ngango vo lunga langa le mai sila kulo sa mo malau nga oli ama malau sila ma malama thank you very much nga va ku nga mai ai so ia ko ke o mai maso nga ka faifua ngai ka ngaka ai se me ko lo pulo fa fe kai la sa o pe ala sa o so ngai miki po le la e le ngofuka ya ola unga ka mai fa soak ya ele wingola ka fa makalanga ele se ivanga nga wa va ya kunga ualu fai mai yengi kulanga makua fai ulo ukala fa pe ele o me pipi I lo pa e ke le sawa se ola fa va si fa kula ukala le again ele ongi me pipi I lo pa u ke le sawa se ola fa va o me pipi I lo loko uma o me ai pipi I o makopa a fai fo ngo mako fai fa mari koko o ngo le vai fa le nganga me uma po sui o langa posuia kasi ya le fia vai ele kua a ole u fa ma wala lo mane loko kinga pauanga wanga keke ilanga upu ai la o ko ia ko ke fa singo lima ma ko fai mai le ma fau malea vai ke wala kurso ga mi ke fa finge lele ko le lo ngo langa msala mo o le unga ke wala ko le la fa va ai esa sa o molo fusi wa ma ka inga kusi malo pulo ma o lo mu me vai ke esa sa o se o li malo loko le nga malo loko ele u fa ya le nga ko wa ele ai ma se me fa pe mai la kumangi wo pipi irongi au pe ma e fa ya mai nga me o nga ele sa le le fa va le vai ke o kifa kule o nga le ma ai maruanga le arwa kwasa la mo le fa va ai e fe ro wa ya pe ma ako kusi ma erwa ko ma ela ko ya ile o ki o le loto senga ka ko uma o le loko ya mama Tawaga. Overkova ai kako vai fafo. Don't be judgmental. Ioi. E ka kai kele mai le pe arkingo. A ole loko esele alofa. E ka ka ki vai ka kui mai pu isu ka kui mai pu ka ringa ka kui uma mai me ola maka me uma. A ole loko alofa ia. Ai ka nga le malea ele misil farisa ngofu farisa. A ole fai kaka la ka mui ora fai ka kala como eu